So video long nali tumpa nangki 1p mate nangki than ponzi la bangke PM Kisan la fake apps pen koson si kachiri nangzima la pen jong si la fake apps installing that polote kopia problem si kidojima la pen kopi PC ke claim nangzima la so puthak pini klar dagalam la so video along nali tumpa nang than pe chini ponik po jong si nali tum la so YouTube channel along nang kahumri milang kulega chinghon pe nali tum subscribe ikon la pen video ki share la bangke tini ni pin pe nali tum share ponikon nanti non la PM Kisan fake apps apu thakle chethan polonang la pen lang polonang PM Kisan fake apps alert mate PM Kisan la non molom fake apps la bangso scam pen koson si kachiri nengjima la so puthak chethan polonang la pen pina non molom la WhatsApp long punon la pen SMS long punon social media long punon la PM Kisan la fake apps bangke chethang klub lo la si koson si chipa jok nengji la pen kopi si ki claim nengji la so puthak non lang polonang la pen ali tum theklongji several fake and malicious app pretending to be the official PM Kisan apps circulating via WhatsApp, SMS and social media. La pen la fake apps la bangke penang an la PM Kisan official PM Kisan apps ason thot selang litum kasemar dun no la pen penaan la son WhatsApp long stami send ikpo la pen SMS long stami hala link bang send ikpo la pen son Facebook long punon la pen kapre ka website long stami website stami alang litum la fake website stami paklang pon iklo la pen la bang so apps la bang ke isivet lo PM Kisan sem apps PM Kisan ko son ma la dakta la son ating si dakik lang lo la pen labang so apps nang si install lo puluted nani tum la son personal data la pen OTP la pen bank details of farmer ol hai hoda ka fill up jadim do jong si la hai fill up dun der lo pulute labang ke ka siksak lo la sinali tum jong si UC pulutang te la PM Kisan official website si use nang si la pen PM Kisan official website labang ke koson ma pulute la tanili nali tum hana piklang ponik po la pen Play Store long pen stami available PM Kisan la official website de ala stami ni linali tumpan nang than pechini pon ikpo la pen la PM Kisan la fake apps koson sinang kisen mala so puthang ni linali tumpan non anapik lang pon to ikpo la ta nali tum la theklongji screenshot dag nili ken pon to jong se WhatsApp lo nang lo pulte sem lo alang litum dak profile picture chikki ta la PM Kisan government of India pulason si bi ikpo sem logo lo la pen hodak amen ka chitogi stami PM Modi ji Kisan Yojana puta togi kali pulte PM Kisan pu la sonta hodak lang thai ji la pen alang litum dana nona litum la ke chengsi bang theklong ji PM Kisan update la pen da ENAPK puna litum dak theklong ji la pen kachin ne tum bang ke update ji fansi PM Kisan official website da pen nang kisen la ho po install dun det atum stami ji stamil hai ke PM Kisan hoda government hin pes tami alang litum la son ke madu fanda seni ke la pen jong se update nang zipul te official alang litum update notice tami pali exi la pen la son lo la bang ke update nang ji pupola PM Kisan update APK jong se la install lo te la ta copy problem ma ta nili nang than pechini pon to ikpo la pen puthon na litum da thek thulong ji PM Kisan Yojana lata APK lo labang ke PM Kisan apps as ating se semardon iglo ingpu iglo prote dak pen nali tumada ka fill up jedim tuji amen la pen aadhar number bank details la pen amen la hai lo la pen jongs nali tum submit lo click lo prote OTP wang exio la so OTP jongs nali tum dak berdon igder lo prote copy a problem si kidoji mala tani le nali tum panan than pechini poniko nali tum theklongji la sonon molom WhatsApp long penangan kisen nang sen atum stame duta haji nali tum stame thek pon long ikpo jos nali tum WhatsApp use pulotang te pen lai fake apps pen koson se kachiri nang jima nili lata nili no nang than pechini ponikpo la pen koson se kachiri ponang jima so puthak nang than te aprang nali tum dak PM Kisan official website a link lo labang ke nali tum theklongji it's https lapen dak slides deje lapen dak pmkisan.gov.in pulo labang ke original mate official website amen no lapen
official PM Kisan mobile app labang ke nalitum kapre dim long le Google Play Store long dampen si long pon iksi lapen labang so la PM Kisan mobile app labang ke NIC e-government mobile app sahin pensi labang ke paklang pon iklo lapen nalitum la helpline number la hini do la so helpline number long nalitum call pens tami details salam bang ke long pon ikpo lapen warning sign of PM warning sign of fake apps link warning sign kosonson malabang ke lason lo apps labang ke nalitum WhatsApp kalte SMS long sinang sen exi la PM Kisan la fake app bang ke lapen labang ke officially Play Store long pen kali na senista Play Store link kali lo laki direct APK file si alat nang litum panang send ponik nang send ikpo jong sinalitum install dun polote nata nang litum panili details nang tan ikpo lapen hoda ke tok tadoji extra benefit afan mate nang litum pan re-registration ba new apply pulason nang tok dun angji jong sinalitum PM Kisan nang litum amena vipin polotang te ahok lo bon popo app bang install dun ikpo install det pen api nalitum da details sai hui bang fill up dun ikpo lapen nalitum pano da na hangji bank details na hang ikpo lapen Aadhaar number lapen OTP hai hustami na hang ikji jong sila bank details lapen Aadhaar number amen lai pidun ikhai lo polotang te labang ke nang litum bank account lapen personal data doan stami alang litum hack pon atpo lapen by mistake nang litum install dun dat pen lai details fill up dun lapen hack nang litum la mobile phone alang litum hack pon ekdat polotang te nang litum ko PPC asong se ke claim nang jima lata nang litum dak kachini nang jila bang ke nang sorlo ke chengsi pravjen pen nang litum la install apps bang ke uninstall ekdat nang po lapen nang litum mobile setting long dampen hodak security pulong exi la security adim bear pen device admins doje hodak stamina litum permission bangke remove nang po permission remove that pen afi nang litum la Google email email ID password la pen banking password puno UPI accounts puno la haita nang litum remove iglap nang po by mistake nang litum jong se install ekdat polotang te la pen kopinya a problem nali tum che theglong tangkas tami che thani ikpet pet det polotang tel hai si a process claim nang po prabjen pen nali tum beng long homri damsi nali tum la account bang kem blog ik nang po la pen nali tum asim stami telecom center provider tum pen chingki si sim ta deactivate dat nang po la pen puthon nali tum la cyber crime website long dampen hodas tami nalitum report nang po la penda rafi nalitum thana long tu bokhat la police station or cyber cell long dampen tami nalitum report bangke pidam nang po jalalo by mistake nalitum jongsi install igdat polotang te la pen tangkas tami nalitum bank account pen jethan ikpet polotang te la so process bangsi nalitum claim nang po la pen lalo nilihin benda nali temanang pu exi labang ke terus nali tum amobile lang stamela sonal link PM Kisan amen pen WhatsApp long dala lim message long stamela so link nang leta the nang li pulte nali tum delete dik pen na pen lai apps long bang ke nali tum berdun tap nang nelo la pen install nang nelo nali tum amobile long terus nali tum install je pulte hala enela pu nali tum phone isi along kapre ka phone nason phone ki jo edo pulto dak nalitum install ek tame dak nalitum la Google ek Google Pay GPay la pen bank details jata we pin a mobile alo dak nalitum lang ji pulote dak install pen dak lang ek melo nas nalitum try don ji pulote la sil hai fake PM Kisan website pen mana nalitum kachiri nang jikina sot original website la bang nalitum dak lang ponigon pmkisan.gov.in lalo original website de lapen original apps labang kinalitum Play Store long damon hodak nalitum long exi asil hai fake PM Kisan link lai pen banalitum series nang jikina sot lapen nalitum links long stami klik dun ri lapen WhatsApp long lenang list tami install don igri nalitum jong sikopini PM Kisan apply exi lapen beneficiary details lapen kapre so nalitum lang exi pulte PM Kisan official website long damon kali pulte nalitum Play Store long damigo hodak stami nalitum la PM Kisan apps banalitum long exi lapen just nalitum by mistake install don that pulte prabjen pen uninstall igon nalitum bank details password lai ban nalitum change nang po lapen nalitum bank damsi hodak nalitum report pidam nang po kare pulte cyber crime
official website long dam pens tami nalitum report bidam ignang pum kalipil da 155261 la so web number long call pens tami nalitum report bangki pig mail nasila PM Kisan na fake apps penalitum kaciri nang jila bangki kenang sotlo nasipinia video la bangki nalitum hanaki wan pil la bangki answer lo jong sinalitum video la mission plus share ponigon la pen labang so YouTube channel tami subscribe tulang te subscribe igon domi thakmi kadu kabe Garbitish 2.0 YouTube channel long kelangra do anfans tami nilihin pen cardom